Naidi o chikonsa video clip belai no kha khamjaknai chini takhuk okra boniji saksaichungse kahamkai himmangraya plus bini saksoribo hamya bo ati phano se naidi chini bukhukjak Sanjana debormani bagwi suriu tei boni bagwi rangrokbo chubakha tei aboni bisingo bo belai no kha khamjakha amsuk bochor saksori hamya kosto khlaiwi tongmani tei bini o cancer bemarni kokrokno khnawi belai no dukho nangjakha bini mokol muktwi no narwgwi mantliya ar jagao no mokol roi khe muktwi klaiwi kabwi ma tongkha tei bini o kapmano nugui jara video tisaui tongnai tei gana gini rok bo mokol muktwi klainani nangkha tei o video viral wngmani yagulo bo lukurok joto kha khamjak naidi bo saksori se hamgraya kaham kaise himmangraya phiaba chini bukhukjak Sanjana ni bagwi chini mwnai Sanjana ni bagwi bo bwsuk jora twi kha khamjagwi dukhu nangjagwi maya nangjagwi bo bini je chuksa khokjak khoknwi rwwi bahaike chubakha tei amo simiya kwbangma chung video ni bisingtwi social media ni through twi chung nugui mankha kwbangma tongo saksori hamya sakse chukjaya abo hai borok rok bo buini uporo depend boi rwkha hingke se machanai abo hai takhuk bukhuk songbo Sanjana ni bagwi kwlaikha kha nangjagwi hingke norok borokni bagwi tamo sanani muchungnai comment section o thangwi comment khlai salaidi Kaka nung tamni bagay tini nini saksi onek hamya ganyang khoroksa mwnai Sanjana no bahai ke tamni bagay chubakha bo hamka ama tong khaji kokore hambai belai ke hambai go hamchu